Hi chuirde, is mis go trína agus in jobim mit a tarraing picú go Coinín. Tá mo chara eile an teangéanachlam, eile bhfuil tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá muid gáil tásúla cro ceannaín cearcolach mar seo. Sinna éadúin an Coinín, chuir muid cháthú linis íontach. Is chuir muid srún EALAÍNE. Schálína chuir amach sa srún. Chuir muid málaí beag freisin agus mata tú géir féite tú fáirí chuide. Chách luis sin cín móra. Fudfé. Agad. Táinge muid a chorpanis EALAÍNE. Inis tuna muid a chud lapaí EALAÍNE. Agus inis tuna muid a bhulach. Nis gur muid chá choisiir a gobamach montaíomh mar seo. Táinge muid rubal agus tuna muid crop mar sin amach a taobh. Go EALAÍNE. Inis táinge muid ringing beag féir timpeall Íontach agus táinge muid cúpla blá freisin. Cud a ceapan tú go te ré? Tá. Íontach. Bú tú ré le a thuaisteach? Tá. Breanann na blána go hálan inis. Nach mleanaíon. Ceapan tú go te ré? Ceapan go bhfuil. Íontach. Tá muid ré, tá sin go háling eile maithú. Go mágad. Agus gur mágaí se Somála a soachta bheith tarraing tling. Feic muid a rís go luaisib, slán!